Assalamu alaikum. Welcome back to another video from the Rohingya Reality page. Aijjar video mazé añára saiyum de daily life mazé use óde héndilla añára WH word ottún añára whose loire añára kessú question and answer saiyum. Yar age sailam añára bout kessú. Tóile aijja añára whose loire añára kessú question and answer saiyum. Hás gorí daily life mazé beca beci use óibo. Video beca beci share gorí diban, fottek báinna házat faiban. Etóle añára sai, number 1 añára óilde, whose book is this? Whose book is this? E book ibá hár? Tóile añára yar age where loi sai félai, what loire sai félai, añára aijja saiyum de whose loire. Whose book is this? E book ibá hár en hoódde. Tóile short answer diba. Answer añára hoódde, it is Sarah's book, en hoódde. Ibá Sarar book. Tóile this book is hoiyóre lamba gorí diya no forer, short gorí dile fúrai zaibo. It's Sarah's book. Ibá Sarar book en hoódde. Acá gorí buzí faijjó bóli. Tóile yar for añára 2 nombor question sai. Whose turn is it to give? Ehón hár time, mane hár time en hoódde. Añára hotár mazé hár dhel en hoódde. Ehón dibolla hár dhel. Whose turn is it to give? Ehón dibolla bóliyore hár dhel. Añára hotár mazé dhel uggúa no hoó, e dhel ibáre hoódde. Hár time, hár dhel. Tóile short answer diba. Tóile answer óilde, it's Rahim's turn today. Aijja Rohimor dhel en hoódde. It's Rahim's turn today. Aijja Rohimor dhel, Rohimor time. Tóile untú ki hoódde? Whose turn is it to give? Aijja mane hár dhel dibolla bóliyore. Tóile Rohimor. Tóile question number 3 sai, whose phone is ringing? Hár mobile, mane ibá ring honnán hoilé zibá call marile uggúa tridin tridin maté ring ibá riya. Tóile whose phone is ringing? Hár mobile ring matédde. Zibá call marile call maté ibá riya. Tóile short answer diba. Whose phone is ringing hoó to short answer. It's mine. I will answer it. Añí juab diyum. It is mine. Ibá añár en hoódde. Otóba it is folanar. Tóile short answer dibolla kucíc goríba. Tóile yíanttú hoódde, it is mine. Ibá añár. I will answer it. Añí juab diyum. Tóile yar for añára number 4 mazé sai. Number 4 mazé hoódde, whose jacket is this on the chair? Whose jacket is this? E jacket ibá hár on the chair, chair mazé. Mane chair or jacket ibá hár. Whose en hoódde. Whose jacket is this on the chair? Tóile chair mazé e jacket ibá hár? Tóile answer, it's Tom's jacket. Otóba ibá Tomsor jacket en hoódde, Tomor ibá. Tóile otóba it's Rahim's jacket. Otóba it's Yasin's jacket, ibá Yasinor jacket, otóba ibá Rohimor jacket, otóba ibá folanar jacket hoit fariba. Tóile yar for añára number 5 mazé sai. Whose shoes are these? E zuta iín hár? Whose shoes are these? E zuta iín hár en hoódde. Otóba muúntu zuar mazé zuta hon faiyo, e zuta iín hár en no hoó. Tóile zuta diyan tolla bóliyore whose bec asé dé. Whose shoes are these? E zuta iín hár? Answer, these are Rahim's shoes. Iín Rohimor zuta, otóba iín folanar zuta, hoit fariba nam dóriyore. These are Rahim's shoes. Iín Rohimor zuta, otóba folanar zuta. Short answer diba. Tóile yar for añára number 6 mazé sai. Whose birthday is it today? Aijja hár birthday en hoódde. Whose birthday is it today? Aijja hár birthday? Tóile short answer diba, otóba folanar birthday, otóba ítar birthday. Short answer diba. Tóile question mane ki hoódde? Age question clear gorí buziba. Answer diba. It's Arfat's birthday. Ibá aijja Arfator birthday en hoódde. Otóba today is Arfat's birthday. Aijja Arfator birthday. Ibá apostrophe sai dé. Otóba aijja folanar birthday. Today dit fariba, itar zaga more today dit fariba. Tóile yar for añára number 7 mazé sai. Whose house are we visiting? Whose house are we visiting? Añára hár gór visit gorídde? Mane hár gór añára visit gorídde en hoódde. Whose house are we visiting? Añára hár górore visit gorídde? Answer, we are visiting Anas house. We are visiting Anas house. Añára Anasor górore visit gorídde. Tóile yar for añára number 8 mazé sai. Whose handwriting is on this note? E note or mazé iín hár handwriting en hoódde? Hár átor writing? Mane, whose handwriting is on this note? E note or mazé, e note iín, mane, hár handwriting en hoódde? Whose en hoódde. Tóile short answer diba. Answer óilde it's Paul's handwriting otóba it's Rahim's handwriting. Ibá bideci nam de tolla Paul's di diba. Tóile it's Ria's handwriting. In Riasor handwriting hoit fariba. Tóile aijja añára aijjar video mazé saiyí de whose loiyóre añára kessú question and answer or saiyí, kengóri question bana ar kengóri answer dibo híyanore. Acá gorí buzí faijjó bóli. Video fottí zone sabolla share gorí diban ar video beci beci share goríban. See you next video.